Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agini n wass n lǧemɛa, 23 ɣuct 2024. Aql-aɣ tura en direct, umbeɛd la vidéo-yakini ad tuɣal si ar azekka ṣṣbeḥ, ad tuɣal c'est une vidéo. Tura c'est en direct, umbeɛd ad tuɣal c'est une vidéo. D acu ara d-iniɣ? Le menu n wass-akini chargé, aṭas tlufa i d-nḥawec i wass-akini. Ad d-nawi tamezwarut, d akemmel uheggi n terbaɛt n la JSK di lestage-ines i la Turquie, tettkemmil leqdic-ines dihina. Tteffɣent-d ttṣawar, tzemrem ad terzum la page Facebook n la JSK, ad twalim ttṣawar i d-itteffɣen. Il y a vraiment une activité intense i xeddmen dihina, sur le plan physique surtout, u diɣenni ad d-ilint temliliyin amicales, mbeɛd tinna i d-yellan contre Turgutlu Spor i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, melmi tɛedda tinna, tura azekka ɣef leǧwahi n 3 tmeddit ad d-tili temlilit gar la JSK akked Lmuḥerreq. Lmuḥerreq, takini d yiwet terbaɛt première division n Beḥrin, ad d-tili normalement azekka ɣef 3 tmeddit. Nekkni ad d-neqqim yid-wen, bien sûr, ma yella-d kra ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nawi, ad d-netbeɛ, ad nwali d acu n yimyuraren ara yilin, ad nwali akkit amek ar wanda tessaweḍ, surtout ad nwali le résultat, axaṭer azekka d yiwet terbaɛt première division n Beḥrin. Alors que timlilit contre Turgutlu Spor, tinna d yiwet terbaɛt n la troisième division, donc, n la Turquie. Donc, il y a une différence quand même de calibre. Umbeɛd txebber-d la JSK ad d-ilint snat temliliyin nniḍen amicales, yiwet contre terbaɛt Al-Tayed, les Émirats Arabes Unis, taki diɣen première division, deg useggas 1959 i d-tennulfa. Sin ɣer-s, donc, takini ad d-tili ass n 27 ɣuct, takini zdat-neɣ. Umbeɛd ad d-tili temlilit taneggarut, iban d taneggarut, axaṭer ass n 30 ɣuct ara d-tili, contre temlilit terbaɛt iwumi qqaren Nnadi Lbadɛ Rriyaḍi. Nnadi Lbadɛ Rriyaḍi tennulfa di 2015, attan en deuxième division n Qatar, yiwet terbaɛt yettabaɛen anda d-tennulfa, Dduḥa. Donc, tennulfa di 2015, tebda tettiki i championnat i tilɣuɣa n tmurt n Qatar deg useggas n 2018. Wi ttakini, donc, snat tirebbuyaɛ-agi tineggura, c'est des calibres importants pour la JSK. Donc, neḍmeɛ, bien sûr, ad yili lmizan, le jaugeage, winat terbaɛt ar wanda tessaweḍ, s uheggi tlata les stages, yiwen stage dagi Tizi Wezzu, umbeɛd di Ɛin Benyan, stage nniḍen, wakini le stage ad ifak ass umenzu n cutamber. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef uheggi terbaɛt la JSK dihina di la Turquie. Ad nuɣal ar isallen nniḍen i yeɛnan le mercato surtout, d akken terbaɛt la JSK txebber-d ass-akini tamezwarut belli tefsex leɛqed yellan gar-as akked umyurar Traoré, Mamadou Traoré, fesxen leɛqed yellan gar la JSK akked Traoré, txeddem-as tanemmirt i la page officielle. Nous informons nos chers supporters que la résiliation à l'amiable du contrat liant Mamadou Traoré à la JSK a été actée. Ass-agi, tameddit-akini, donc, i d-yeffeɣ lexbar-agi juste après, yeffeɣ-d lexbar belli tarbaɛt n la JSK testenya lɛaqd akked umyurar umi qqaren Ǧibril Watara. Acḥal ayagi yetteddu yisem-is akkagi ad d-yekki di la JSK, mais ur d-iban ara officiel tikkelt akini, imi iruḥ Mamadou Traoré, donc tezmer la JSK ad tessinyi un contrat i umyurar wis xemsa ines, xaṭer tarbaɛt la JSK akkagi tura tesɛa xemsa yemyuraren yesɛan les contrats yid-s. Donc Ǧibril Watara, anwi d Ǧibril Watara? D waki i d-tettwalim akka dakini, wwiɣ-awen-id déjà une vidéo, diffusiɣ-awen-tt-id. Ǧibril Watara yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, d waki i d-tettwalim akka dakini. Donc d la recrue tis 11, neɣ d amyurar wis 11 i d-recruti terbaɛt n la JSK. D acu-t Watara? Donc Watara ilul, yesɛa 24 iseggasen, ilul ass n 19 septembre 1999 di Bobo Dioulasso di Burkina Faso. Umbeɛd d yiwen umyurar, c'est un avant-centre, donc d ayen i tuḥwaǧ pratiquement la JSK. Yesɛa 1 mètre 84, donc c'est favorable. Yella yetturar di RS Berkane, tmurt n Lmerruk. Donc voilà amyurar i d-tewwi la JSK mbeɛd la résiliation akini, axaṭer tura akka d-tettwalim dakini, tesɛa la JSK wid yestenyan aseggas akini, Kanouté Sadio, Babacar Sarr, Walter Boualia akked Djibril Ouattara. Wigi stenyan akkagi tura di le mercato yakini. Ma d Essang Matuti, i d-tettwalim isem-is dihina, netta yestenya déjà uqbel ilindi, donc i la saison iɛeddan, ma la résiliation du contrat n Mamadou Traoré. Tura akka la JSK tesɛa xemsa yemyuraren iɣriben, donc dayen, c'est la limite i s-yesmeḥ lqanun, am nettat am trebbuyaɛ nniḍen, axaṭer les conditions tura n le recrutement, xas semḥen akka xemsa, xemsa ara yilin, meɛna les conditions ṣeɛbent s waṭas. Ladɣa imi ara nẓer ilaq minimum ad ilin uraren i l'équipe nationale n tmurt-nsen xemsa les matchs officiels, ad ilin sɛan 30 iseggasen d akessar, pas plus de 30 ans maximum. La caution, ilaq ad xellṣen une caution n 12 wagguren les salaires ara xellṣen, c'est une caution, c'est une somme d'argent ad tt-sersen di la FAF. En cas mbeɛd yebɣa ad iruḥ neɣ ifesxen lɛeqd de façon autoritaire neɣ kac ḥaǧa, de façon unilatérale neɣ kac ḥaǧa, bac pour éviter ad iruḥ ad icetki di la FIFA neɣ ad yettwaxelleṣ aseggas-ines ad t-yawi dinna. Diɣenni ilaq ad yesɛu un permis de travail et un dossier médical. Wikini d ayen yeɛnan akkit les joueurs ara d-recruter tarbaɛt, mačči ḥaca la JSK, akk tirebbuyaɛ sɛant lḥeqq ad xedment ayakini. Les conditions, elles sont strictes, donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Ass-akini, bien sûr, diɣenni d ass n usmekti n yiwen umyurar afriqi, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi dakini, mbeɛd l'accident i s-d-yeḍran deg unnar umenzu n novembre, wakini, bien sûr, d Albert Bojongo Ebossé, tarbaɛt n la JSK tger-d tiɣri bac akkenni wid iḥemmlen, bien sûr, tarbaɛt n la JSK, wid iḥemmlen amyurar akken ifazen, t-iṛḥem Rebbi, ilaq ad tṛeḥmem fell-as, f terwiḥt-is, voilà. Donc, une pieuse pensée à lui. 10 années, 10 iseggasen ayakini ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, dans des circonstances, je préfère nekk ur d-heddreɣ fell-asent parce que je maîtrise pas akk le dossier-ines. Voilà, din kan, terḥem Rebbi. Ce qui est essentiel, surtout pour la JSK, c'est que kan xas yeḍra-d ayen d-yeḍran, l'accident-akini yewwin tarwiḥt n Ebossé, les Africains ḥemmlen ad d-ruḥen ad uraren di la JSK, u diɣen mi ara d-ruḥen nwala acḥal n yiwen i d-iruḥen dagi, yurar, iruḥ mebla aɣbel, ttwaqadren sans problème, pourvu que ça continue akkagi, donc d ayen lɛali. Voilà, donc d wakini, tura la JSK tesɛa 11 n yimyuraren i d-recruté deg unebdu-yakini, u ttwaserrḥen akkagi tura, ttwaserrḥen tesɛa yimyuraren, ma tebɣam ad ten-id, les résiliations, wid irrésilyin, ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, ad ten-id akini, surfet-iyi. Les résiliations, aywa. Ad ten-id-ssaliɣ bac ad twalim ismawen-nsen directement, bien sûr, la résiliation, amezwaru deg-sen d Cemseddin Raḥmani, i d-tettwalim akka dakini. Umbeɛd, Raḥmani, iruḥ Mwaki Ddadi Lḥusin akked Muḥemmed Rida Bumecra. Umbeɛd, wi iruḥ nniḍen, iruḥ Suyad, Bedreddin Suyad, akka tettwalim dakini, akked Usama Geṭṭal. Voilà, en même temps i ten-id-annoncé d'ailleurs la JSK. Umbeɛd, iruḥ Fayq Ɛemran, i tettwalim akka dakini, tlata dakini d'un coup iruḥen, Fayq Ɛemran, Fuad Zegrar akked Rafiq Mendes. D wikini i iruḥen, rnu, donc, akkagi Mamadou Traoré i iruḥen akka diɣenni, iruḥ di la JSK, c'est des résiliations à l'amiable i d-ḍrant merra. Mazal llan kra n yimyuraren, yetteffeɣ-d lexbar belli la JSK tebɣa ad ruḥen, meɛna nutni ṭṭfen ur bɣan ara la solution à l'amiable. Apparemment, ɛla ḥsab ayen d-itteffɣen, qqaren belli ṭṭalaben idrimen-nsen ɣef teɣzi n lkunṭra-nsen. Amek ara tefru, ur neẓri ara. Bien sûr, avec le temps, il y aura toujours quelque chose, amek ara tefru temsalt-akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini. Tura ad nuɣal ɣer kra isallen nniḍen. Asali amezwaru, bien sûr, bɣiɣ ad d-xebbreɣ surtout wid yellan dagi di temdint n Tizi Uzzu, ma bɣan, la rentrée scolaire i d-itteddun, imi d-tetteddu la rentrée scolaire, dagi di l'ancienne gare routière n Tizi Uzzu, atan xedmen dinna une sorte de foire des articles scolaires, wi bɣan ad d-yaɣ lqecc i warraw-nsen, ad rzun ar dinna. Apparemment, nekk ur ruḥeɣ ara, mi yewweḍ-iyi-d lexbar, qqaren sswami, c'est acceptable par rapport au marché, les librairies, d wanda nniḍen. Donc, ma tebɣam ad terzum, ma tesɛam igerdan, ad sen-id-taɣem ama d les fournitures scolaires ordinaires, ama d les tabliers, neɣ les cartables, tiktubin nniḍen, tzemrem ad terzum ar dinna. L'ancienne gare routière, i ukessar-nni akk-ya, anda zik ttɛeddayent-d sina lkiran. Donc, tura l'endroit, bien sûr, yeqqel d ṭṭeḥḍaɛa akked dinna. Donc, d amkan, akka tettwalim la gare routière ancienne takini. Dinna i xedmen akka, donc les grossistes i d-yewwin akked lqecc-nsen bac ad zzenzen dinna, donc avec un prix abordable par rapport à ce qui se pratique dans les boutiques. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Kan teẓram, nniɣ-awen, de temps à autre, ad d-nettawi isallen nniḍen, akken nwulef deg zik-nneɣ, deg zik, deg zik nettawi-d leḥwayeǧ-agi. Donc, ad d-nawi, mazal ad d-nawi ar zdat ayen yeɛnan akkit leqdic dakini i temdint n Tizi Uzzu. Kul ma yella kra, ama daki Tizi Uzzu, ama d anda nniḍen i tmurt n Leqbayel. Dɣa ɣef wayakini tella ussan-akini, tella tebda ass-akini tmeɣra, neɣ ma tebda ara, ussan-agi ad d-tili tmeɣra n tbexsisin. Tameɣra n tbexsisin ara d-yilin d ass n 29 ar 30 ɣuct di taddart n Lemṣella. À l'occasion-nni, jebdeɣ-d yiwen, amek i s-qqaren, le reportage i xedmeɣ en 2012. En 2012, anda walaɣ-d une exposition dinna, tbexsisin, lenwaɛ n tbexsisin yellan. Atan tamezwarut ad ken-id-xebbreɣ belli dakini i temdint n Tizi Uzzu, daki di le marché couvert akken s-qqaren, aṭas n wid i d-ittawin tibexsisin di tudrin, znuzun-tent dakini, s sswami gar 40, 50 ar 80 n alef i lkilu, ça dépend tid yellan i d-yettwakksen di tṣebḥit. Llant tiyiḍ d tiqdimin, donc tidak-nni ur leḥḥunt ara mliḥ, ttṣubbun-asent-id ssuma. Donc, ttawin tibexsisin daki i temdint n Tizi Uzzu, bɣan ad d-yaɣ, ad yerzu kan ar marché couvert ṣṣbeḥ, ttawin-d aṭas n warrac akkagi tudrin i d-yettawin daki tibexsisin. Donc, d acu ara d-iniɣ diɣenni, tibexsisin qrib ad quccent, qrib tura lexrif ad ifak tineqlin, qrib ad quccent. Alors, profitez, ma tebɣam tibexsisin, c'est le moment ad d-taɣem, neɣ ad terzum anda tesɛam lmelk, tesɛam akkagi tineqlin, ad truḥem ad d-tekksem. C'est le moment, axaṭer ma ulac ad quccent. Donc, quelques jours, nezmer ad d-nini une semaine, 2 semaines, ur tettwaliḍ ara tabexsist tettnuz. Voilà, xas yella, llan lenwaɛ akkagi ttawḍen-d en retard, mi diɣenni ttaɣlayen s waṭas. Nniɣ-awen, bɣiɣ ad awen-d-sɛeddiɣ yiwen n reportage, ad d-twalim kan lenwaɛ n tbexsisin, imi ruḥeɣ ɣer Lemṣella, wwin-d akkagi tibexsisin akini, i d-tettwalim akka dakini, ur ẓriɣ ara ma tleḥḥu la vidéo-yakini. Voilà, ajanjar, akka d-tettwalim dakini. Yella yiwen dinna iqeddem-iyi-d akkit d acu n nnuɛ n tbexsisin i yellan, amḥali neɣ amhali, taɣanimt, ur nessin taɣanimt, taɣanimt, bien sûr tettwassen, taɣanimt, taɣanimt akk tɛemmarunt, ttwassnent mliḥ, tifindruct, akken ur tt-ssineɣ ara i tmurt-nneɣ, i taddart-nneɣ, ur tt-nesɛi ara. Agred, ajerḍ deg tbir, ur tent-ssineɣ ara takini. Voilà, taɣliḍt tamellaḥt, tamellalt, taɣliḍt tamellalt, wagi ssid akini i d-mlileɣ en 2012, iqeddem-iyi-d akkit akkagi d acu yellan, les variétés n tbexsisin dinna i tama n Lemṣella. Aqerci, akka d-tettwalim dakinni, donc, c'est les variétés n tbexsisin i yellan. Tella tacetwit, c'est-à-dire tikini ttaṭṭafent arma ccetwa. Arma ccetwa ad tt-id-tafeḍ mazal-int llant. Voilà, wid yettprofitin. Tisgemt, akka d-tettwalim dakini, nnuɛ n tisgemt, voilà, daki d tacetwit. Tisgemt, akka d-tettwalim dakini, buɛenqiq, buɛenqiq, neɣ aɛenqiq, nekkni qqaren-as kan directement aɛenqiq, ur s-neqqar ara buɛenqiq. Voilà. Donc, imi rziɣ ar dinna, i yi-d-mlen akkit leṣnaf akini n tbexsisin i d-yellan dinna di tama, abeqbus, voilà, ajenjar, et cetera, et cetera. Voilà, tigi d lenwaɛ n tbexsisin, nniɣ-awen ad d-tili tmeɣra tbexsisin di Lemṣella, taddart n Lemṣella, di tɣiwant n Yillulen, ad d-tili d tazrigt tis 14, la 14e édition, donc ass n 29 alamma d ass n 30 ɣuct akini ideg nella. Di tmeɣriwin nniḍen i d-yettilin i tudrin, ass-akini, normalement, tella-d yiwet tmeɣra di taddart n Tifilkut, d asensi n Welqati akked asensi n Usidi Ɛli. Donc, tella-d ass-akini, wa tili azekka, ma tebɣam ad terzum ar dinna, taddart-agi Tifilkut, akken ad tḥeḍrem leqdic-akini d anebdu, d les vacances, c'est vrai, yeḥma lḥal, c'est difficile le déplacement, lḥamu-yakini, mais ça vaut le coup, win yebɣan ad iwali tamurt, c'est l'occasion ad iwali tudrin nniḍen d acu iqeddcen, c'est l'occasion ou jamais. Voilà. Ad nfak imahat s tsertit, tasertit, akken teẓram, tteddunt-d tufrinin neɣ les élections présidentielles di 7 septembre akini zdat-neɣ. Azekka, di tama n Buɣni, di ssinima n Buɣni, ad yili yiwen n meeting, le candidat, le FFS, Yusef Awcic, ɣef 5 tmeddit. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad truḥem, ad twalim d acu ara d-yini Yusef Awcic, premier secrétaire du FFS à l'origine, yella iɛedda d akini président n l'APW n Tizi Wezzu. Donc, voilà, il est parmi les trois candidats à l'élection présidentielle avec Abdelmajid Tebboune, akked, yeɛni, deux candidats de la société, du mouvement de la société pour la paix, waqila akken i s-qqaren, MSP. Cbiḍ Rebbi, ttuɣ acḥal ayakini ur tabaɛeɣ ara aṭas tasertit tineggura ayakini, donc ur ẓriɣ ara exactement les candidats. Il y a trois candidats qui sont retenus par la commission électorale. Donc, voilà, d wikini ifi ara d-ilint tufrinin n 7 septembre akini zdat-neɣ. Tebɣam ad terzum, ad teslem i Mass Awcic d acu ad d-yawi di ssinima n Buɣni, ass n ssebt akini ɣef 5 tmeddit. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nawi fell-as ar zdat, kul ma yella-d kra ɣef wayakini, ad d-nawi, ad ken-id-nxebber, kunwi mbeɛd chacun est libre d acu yettwali, il est libre. Voilà, tanemmirt-nwen, walaɣ ass-akini drus yid-wen i d-ikecmen yid-neɣ, ulac aɣilif. Neqqim-d yid-wen azal n 24 dqayeq, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.